My dear brothers and sisters, as we experience sobering days of commotion, Tē nā roto ra tātou i te mau mahana ʻoto mau, e te ʻārepurepu, e te mārōraʻa, e nō te taʻata e rave rahi, te māuiui rahi, ʻua ʻī ra tō tātou ʻāʻau i te māuruuru rahi, nō tō tātou Faʻaora, e nō te mau haʻamaitaʻiraʻa mure ʻore a te ʻevanelia a Iesu Mesia i faʻahoʻihia mai. ʻUa here tātou iāna, e ʻua tiʻaturi tātou iāna, e tē pure nei tātou, e peʻe a muri noa atu tātou iāna. ʻUa riro te ʻohipa rahi e te natirara i niʻa ia tātou, ei haʻamaitaʻiraʻa, ei fifi, e ʻohipa taʻa ʻē i tō tātou nei anotau. I roto i te hōʻē ao nō te rāveʻa tūreiaraʻa tōtiare, e te mau purūmu rahi nō te mau parau e nehenehe te reo o te hōʻē taʻata e faʻarauhia e rahi roa ʻino. E haere taua reo ra, noa atu ra te parau mau, e te parau hape, te au e te faʻaʻino, te maitaʻi e te taehae, nā te ao atoʻa nei i reira rā. Pinepine te mau piʻaraʻa tūreiaraʻa tōtiare, nō te manaʻo maitaʻi, te hāmani maitaʻi, i te haere māmū noa, te mau parau vahavaha ra, e te riri, e paʻaina mai ā i tō tātou tariʻa, nō niʻa ānei i te parau poritita, te mau taʻata i roto i te parau ʻāpī, ʻaore rā te manaʻo nō niʻa i te parareraʻa mai paʻi. ʻAita e taʻata, ʻaita e tumu parau e pāruru-ʻē-hia i te peu tōtiare, nō te parau māʻiti i tōna pae. Nō niʻa atoʻa i te Faʻaora e tāna ʻevanelia i faʻahoʻihia mai. E poroʻi te aʻoraʻa i niʻa i te mouʻa nā te taʻatoʻaraʻa. ʻUa hōroʻa-taʻa-ʻē-hia rā te reira i te mau pipi a te Faʻaora, ʻo rātou tei māʻiti e peʻe iāna. ʻUa haʻapiʻi te Faʻaora e nāhea i te ora i terā tau e ʻite nei, i roto i te hōʻē ao tāhitohito. E ao tō tei faʻatupu i te parau hau ra, e parauhia rātou ʻo te tamariʻi nā te Atua, tāna i parau. Mā te pāruru o tō tātou Faʻaora ia Iesu Mesia, ʻua riro tātou ei taʻata faʻatupu hau, i te tīnairaʻa, ʻoia hoʻi te faʻahauraʻa, te tāmarūraʻa, e te tūpoheraʻa i te mau ihi auahi atoʻa a te ʻenemi. ʻA rave ai tātou i tā tātou tuhaʻa, tē parau nei ʻoia ē, e pāruruhia tātou, e parauhia tātou ei tamariʻi nā te Atua. Te mau taʻata atoʻa i niʻa i te fenua nei, e huaʻai ia nā te Atua. ʻIa parauhia rā tātou ei tamariʻi nā te Atua, e auraʻa rahi aʻe ia, rahi roa aʻe. ʻIa here tātou ia Iesu Mesia, e ʻia rave tātou i te mau fafauraʻa i mua iāna, ʻua riro tātou ei tōna huaʻai, e ei feiā ʻāiʻa i te pātireia o te Atua, e mau tamariʻi nā te Mesia, ʻoia hoʻi, tāna mau tamariʻi tamāroa e tāna mau tamāhine. Nāhea te taʻata faʻatupu hau i te faʻahau e i te tāmarū i te mau ihi auahi? Pāpū roa e ʻere nā roto i te ʻoriʻoriraʻa i mua i te feiā faʻatiʻo ia tātou. ʻAita, nā roto rā i te vai pāpū-noa-raʻa i niʻa i tō tātou faʻaroʻo, mā te faʻaʻite i tō tātou mau tiʻaturiraʻa mā te manaʻo pāpū, mā te riri ʻore noa e te tairoiro ʻore. ʻAita i maoro aʻenei i mua, i te hōʻē parau teimaha tei faʻahapa i te ʻĒtārētia, ʻua pāhono atu te ʻorometua Brown, e tiʻa nō te tiʻaraʻa tīvira, e ʻorometua hoʻi nō te toru o te ʻĒtārētia Baptista i San Francisco. Teie tāna i parau. Tē faʻatura nei au i te ʻite e te hiʻoraʻa a te taʻata pāpaʻi i teie mau parau. Teie nei rā, ʻaita vau e ʻite ra i tāna e ʻite ra. Nōʻu nei e ʻoaʻoa iti rahi te mātauraʻa i teie nau feiā faʻatere o te ʻĒtārētia mai te Peretiteni Nelson. Iāʻu nei, tē faʻahōhoʻa nei rātou i te faʻatereraʻa maitaʻi roa aʻe tā tō tātou nei fenua e nehenehe e hōroʻa. ʻUa parau faʻahou aʻera, e nehenehe e faʻahapa i te mau mea i tahito. E nehenehe e pātoʻi e fāʻi i te mau maitaʻi i ravehia ra. ʻEita rā te huru arataʻiraʻa e faʻaora i te ʻāmahamaharaʻa i tō tātou fenua. Mai tā Iesu i haʻapiʻi, eʻita tātou e faʻaʻore i te ʻino nā roto i te ʻino rahi atu ā. E here tātou mā te rima hōroʻa, e e ora mā te haʻamāuruuru, noa atu ē, e taʻata tā tātou e hiʻo ra e ʻenemi. E taʻata faʻatupu hau te ʻorometua Brown. ʻUa tāmarū ʻoia i te mau ihi auahi mā te hau e te faʻatura. ʻEita te taʻata faʻatupu hau e faʻaea noa, e tāparu rā mai te Faʻaora te huru. E aha te mea e hōroʻa nei i te pūai o roto nō te tāmarū, nō te faʻahau, e nō te tīnai i te mau ihe auahi tei faʻatorohia i niʻa i te mau parau mau tā tātou i here? Nō roto mai te pūai i tō tātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia, i tō tātou faʻaroʻo i tāna mau parau. E ao tō ʻoutou i faʻaʻino mai, e ʻia paʻari haʻavare noa mai te taʻata ia ʻoutou i te mau ʻino atoʻa nei nōʻu. E utuʻa rahi hoʻi tā ʻoutou i te ao ra. I nā reira hoʻi rātou i te hāmani ʻino i te mau perofeta ra, ʻo mua ia ia ʻoutou. E piti parau tumu rahi e arataʻi nei i tō tātou hinaʻaro ʻia riro ei taʻata faʻatupu hau. ʻA tahi, ʻua hōroʻa mai tō tātou Metua i te ao ra i te taʻata tātaʻitahi tōna tiʻamāraʻa ʻia māʻiti. E nehenehe e māʻiti i tōna iho e ʻā. Teie tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, ʻo te hiʻo ïa o te mau hōroʻa rahi roa aʻe a te Atua. Te piti, ʻāpiti i teie tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, ʻua faʻatiʻa tō tātou Metua i te ao ra i nā pae e piti i te mau mea atoʻa ra. E tāmata tātou i te māramarama ʻia tiʻa ia tātou ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o te maitaʻi. ʻEiaha tātou e māere i nā pae e piti, e haʻapiʻi tātou i te faʻataʻa i te maitaʻi e te ʻino. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te haʻamaitaʻiraʻa nō te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, mā te māramarama ē, e rave rahi o te ʻore e tiʻaturi tā tātou e tiʻaturi. Te mea pāpū, e iti te taʻata i te mau mahana hopeʻa nei e māʻiti i te faʻariro i tō rātou faʻaroʻo ia Iesu Mesia ei pū nō te mau mea atoʻa tā rātou e feruri e e rave. Nō te mau tahuʻa rāveʻa ture tōtiare, nehenehe te hōʻē reo tiʻaturi ʻore ʻia riro ei puʻe reo pātoʻi. Noa atu rā e puʻe reo, e māʻiti tātou i te ʻēʻa nō te taʻata faʻatupu hau. E mau taʻata e hiʻo nei i te peretiteniraʻa mātāmua i te pupu nō te Tino 12, mai te taʻata e tītau nei i te mau mea o te ao, mai te tiʻa poritita, te mau ʻona teitei, e te mau faʻatere nō te tāʻere. Mea taʻa ʻē roa rā tō mātou taeraʻa i niʻa i tō mātou tiʻaraʻa. ʻAita mātou i māʻitihia, ʻaore rā i ravehia, nā niʻa i te hōʻē parau tino tītau. ʻAita tā mātou faʻaineineraʻa taʻa ʻē mai te mau tōroʻa ʻohipa, ʻua piʻihia mātou, e ʻua faʻatōroʻahia, nō te hōroʻa i tō mātou ʻiteraʻa pāpū nō te iʻoa o Iesu Mesia, nā te ao atoʻa nei e tae roa i tō mātou aho hopeʻa. Tē faʻaitoito nei mātou i te haʻamaitaʻi, i tei pohe i te maʻi, i tei vai moʻemoʻe, i tei paruparu i te manaʻo, e tei veve i te haʻapūai i te pātireia o te Atua. Tē ʻimi nei mātou ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Fatu e ʻia poro i te reira, ia rātou iho ā rā e ʻimi nei i te ora mure ʻore. Noa atu ā ʻo tō mātou hinaʻaro haʻehaʻa ʻia faʻaturahia i te mau haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora e te taʻatoʻaraʻa, pinepine te mau parau a te Fatu nā roto i tāna mau perofeta i te pātoʻi, i te feruriraʻa e te peu o te ao. Mai te reira iho ā. ʻUa parau te Faʻaora i tāna mau ʻāpōsetolo: ʻIa riri mai tō te ao ia ʻoutou ra, ʻa haʻamanaʻo ē, ʻo vau tā rātou i riri mai na, hou i riri mai ai ia ʻoutou. E nā reira mai ai rātou, nō te mea ʻaore rātou i ʻite iāna i tei tono mai iāʻu. E here mau tātou, e aupuru mau tātou i te taʻata tupu atoʻa. ʻUa tūʻati tō tātou mau tiʻaturiraʻa, ʻaore rā ʻaita. ʻUa haʻapiʻi mai Iesu ia tātou i roto i te parabole nō te taʻata maitaʻi nō Samaria ē, ʻia toro āteate i te feiā nō terā e terā tītauraʻa i te rima nō te tauturu i te taʻata tē hinaʻaro i te tauturu, e taʻata faʻatupu hau atu ïa. E tītauraʻa ïa i te mau ʻohipa maitaʻi e te huru ariʻi. I te ʻāvaʻe nō Fepuare, ʻua pāpaʻi te hōʻē parau i roto i te Arizona Republic, e ʻōpuaraʻa ture piti pae tei turuhia e te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei, i te pāruru i te mau homo ʻāpeni i te mau huriʻate nō Arizona. Tātou nei te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa nei, ʻua ʻoaʻoa tātou i te ʻāmuiraʻa i te aururu nō te pae faʻaroʻo, nō te mau taiete, nō te mau taʻata LGBTQ, e te mau faʻatere oraraʻa pae tīvira, mā te tiʻaturi e te faʻatura. I te hōʻē taime, ui te Peresideni Nelson mā te ʻāʻau tae, eʻita ānei e nehenehe i te mau reni ʻōtiʻa ʻeiaha e riro ei reni ʻaroraʻa? Tē faʻaitoito nei tātou ʻia riro ei taʻata i peʻe atu i te Mesia mā te hau. E parau tāora i niʻa i te Faʻaora, e te mau parau taehae mau, e ʻaita ʻoia i pāhono noa aʻe. Tē pari onoono maite mai ra te mau tahuʻa rahi e te mau pāpaʻi parau, tāhitohito mai ra. ʻAita rā Iesu i parau noa ia rātou. Te tahi taime, taʻata faʻatupu hau ra, e faʻaʻoro mai ïa i te hinaʻaro ʻia faʻahoʻi atu i te parau, e faʻaea mū noa ïa mā te tura. Mea māuiui te ʻāʻau nō tō tātou pāʻatoʻa nei, ʻia parauhia te mau parau teimaha e te vahavaha nō niʻa i te Faʻaora, tōna feiā ʻāpeʻe e tāna ʻĒtārētia. ʻAore rā, ʻia haʻapararehia te reira e te taʻata tei tiʻa noa ia tātou nei, tei rave i te ʻōroʻa e tātou, e te parau pāpū e tātou nō te misiōni hanahana a Iesu Mesia. ʻUa tupu atoʻa te reira i roto i te tau tāviniraʻa a te Faʻaora. E mau pipi nā Iesu, tei pihaʻi iho iāna, ʻa tupu ai tāna mau temeio hanahana roa aʻe, tei faʻaoti ʻaita e peʻe faʻahou iāna. Te vāhi ʻoto, ʻeita te taʻatoʻaraʻa e vai ʻāueue ʻore noa i roto i tō rātou here i te Faʻaora, ʻe tā rātou faʻaotiraʻa e haʻapaʻo i tāna mau faʻaueraʻa. ʻUa haʻapiʻi mai Ietu ʻia ʻōtohe i rāpae i te faʻaʻohuraʻa nō te riri ʻe te mārō. Hōʻē hiʻoraʻa, i te faʻaūraʻa te mau Pharisea ia Ietu, ʻe ʻua tahuʻa aʻera i te rāveʻa nō te haʻamou iāna. Tē parau nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa ē, ʻua ʻōtohe mai Ietu, mai roto atu ia rātou. ʻE ʻua tupu te mau temeio, ʻe te taʻata e rave rahi i te peʻeraʻa iāna, faʻaora atu ra ʻoia i tō rātou mau taʻata maʻi atoʻa ra. E nehenehe atoʻa tā tātou e haere ʻē atu i te mārōraʻa nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te taʻata. ʻEiaha rā e haʻapaʻi ia tātou i tō tātou vāhi moʻemoʻe. I Mbuji-Mayi, te Repupirita Manahune nō Tōneto, e feiā haʻapaʻo mau i te ʻĒtārētia i te mātāmua. ʻAita paʻi rātou i māramarama i tō tātou mau tiʻaturiraʻa, ʻe ʻaita i mātau i tō tātou mau mero. ʻAita i maoro, ʻua haere māua Kathy i te hōʻē pureraʻa taʻa ʻē mau i te ʻĒtārētia i Mbuji-Mayi. E ahu uouo maitaʻi tō te mau tamariʻi ʻe te mata ʻataʻata ʻe te ʻanaʻana. ʻUa manaʻo vau e paraparau i roto ia rātou, nō niʻa i tā rātou haʻapiʻiraʻa. ʻUa faʻaroʻo rā vau e rave rahi o rātou ʻaita e haere nei i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa ʻitehia mai e tō tātou feiā faʻatere te rāveʻa nō te tauturu atu mā te ʻāfata tautururaʻa i te ao nei nō te taʻata tātaʻitahi. I teie nei ʻua hau te 400 piahi, te tamahine, te tamaroa, te mero, te taʻata atoʻa e ʻere nō tō tātou faʻaroʻo. Tei fāriʻihia, ʻe tei haʻapiʻihia e 16 ʻorometua e mero nō te ʻĒtārētia. ʻUa parau mai ʻo Kalama Kalanga Muia, 14 matahiti ē, nō te iti o te moni, e maha matahiti ʻaita vau i haere i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa māuruuru rahi au i te mea tā te ʻĒtārētia e rave. I teie nei, e tiʻa iāʻu ʻia taiʻo, ʻia pāpaʻi, ʻe ʻia paraparau nā roto i te reo farāni. Nō niʻa i te reira ʻōpuaraʻa, ʻua parau te tāvana ʻoire nō Mbuji-Mayi ē, e faʻaururaʻa mau tā te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei nōʻu. I te mea ē, te ʻohipa ra te tahi atu mau haʻapaʻoraʻa i tō rātou noa pae. ʻOutou rā, tē ʻohipa nei ʻoutou e vetahi ʻē, nō te tauturu i te huiraʻatira tei hinaʻaro i te tauturu. I te mau taime atoʻa e taiʻo vau i te Ioane pene 13, e haʻamanaʻo vau i te hiʻoraʻa maitaʻi roa o te Faʻaora ei taʻata faʻatupu hau. ʻUa horoi Iesu i te ʻāvae o te mau ʻāpōsetolo mā te here. I reira tē taiʻo ra tātou, horuhoru roa atu ra tōna ʻāʻau, i te manaʻo ra i te hōʻē o tāna i here, tē faʻaineine ra i te hoʻo iāna. Tāmata vau i te feruri i te manaʻo o te Faʻaora i roto i tōna feruriraʻa ʻe tōna ʻāʻau, ʻa haere ai i Iuta. ʻAita Iesu i parau faʻahou nō tōna ʻāʻau horuhoru ʻe nō te hōroʻa iāna. ʻAita. ʻUa paraparau rā ʻoia i tāna mau ʻāpōsetolo nō te here, e mau parau tei tae haere nā roto i te mau tenetere. E tuʻu atu vau i te parau ʻāpī nā ʻoutou, e aroha atu ʻoutou iā ʻoutou iho, mai tāʻu e aroha atu iā ʻoutou na, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou iā ʻoutou iho. ʻIa here tātou iāna, ʻe ʻia here tātou i te tahi, i te tahi. ʻIa riro tātou ei taʻata faʻatupu hau, ʻia parauhia tātou te mau tamariʻi nā te Atua. Tāʻu ia pure, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.